Esithethayo apha eKapa funeka sidlule kwilevel yodifendwa ngamadimoni, sibe singcwele, sisijona amadimoni. We have to come kwilevel yoba singahlabeleli ngamadimoni, ngoba uDavide wathi singathini ezweni lokudidwa uma sihlabelele sisezweni lokudidwa. Uthi sahlala phantsi, salila, sangasizuhlabelela. Before sihlabelele sizobaphutha eKapa, asizuhlala ne-wicked spirits eKapa, asizuhlala ne-monetary spirits, asizuhlala ne-familiar spirits, asizuhlala ne-demons. We will rise. Osabrakata. I am calling the war. Every week ekhona apha, meet me by 12 o'clock. I am calling up a war. Satubra, we are ready for warfare. We will take ourselves of God from glory to another glory. We will take faith from power to another power. We will take South Africa from glory to another glory. The season is called upon strong men. Rise in the city of Cape Town. Giants of faith, rise. Bold ones, rise. Jesus! Every witch, every wizard, every warlock in this church, fasten your seatbelts. The generation of Obadiah, the generation of Isaiah, the generation Jesus! Go! Elivuliweyo ya-witchcraft. We are ready to close that window. Jesus! Will be delivered by the apostolic rod. I am standing here. Everyone who's called by Jesus, this is your time. This is your season. This is your moment. Fear not. Opala. Let the sons of Jezebel to come. Let the sons of Jezebel to come. God is raising the standards. God is raising the standards. God is higher. Higher. Strong man, fear not. Sabato. Strong man, fear not. God is with us. Jehovah Jireh, Jehovah Sabaoth, Jehovah Roy, Jehovah Nis, Jehovah Gibora, the rose of Sharon, the lily of the valley, the bright morning star, Upibuya Gibora, God, who was there, Osayo, Uliwala Phakathi, Uphuma Mahwanaye, God, Sakoma. Strong man, rise. Be bold. Strong man. Strong man, rise. Awunagama esontweni. Don't mind. Keep on shining. So late for ufuna igama. Ixesha selitye kakhulu. Forget about your name. Alitrendi. Ngasonke. Suba sazamela utrenda. Just wear your full armor. Enter in the house. Ekapa asuzukhonza sikhokhiwe tu. Uyaphohlisa. Sizokhonza sidelivered. Are you ready for the power of God? I can sense the Spirit of God is here. Those who have their own unction. Unction is a high level of being anointed. And unction yilevel engasentla phezu kwale ngugcotshiwe. In this season, you need an unction. The Holy Ghost. Oh, Holy Ghost. Unction will help you to do great exploits. Cela abotata bam esibiziweyo sibe nexhala. Sifike kwilevel apha exhaleni lento yoba I can lose everything. Nezinto endazifumana wrong ngokumanipulate abantu ndiyazihlobula to receive a new one. Hey. I-calling yakho yayiwrong and bekufuneka uhambe ngendlela ethile. Wabonwa icawe, icawe yaprodusa incwadi, kwathithwe kubizo lwakho. You feel ngoku into yoba and awusaluva ubizo. Kukhona into efikayo tatomlumeni xa uThixo ebiza, ebiza usezigqaqeni, kukho ifeeling ngoba nayo. And akukho lula ukufa ungayiva laa feeling. Once laa feeling, ngoba yilaa feeling leya tatuthuza yayikugcine ungazinto. Kodwa two, amadimoni afike athathe laa feeling so that ukwazi ukurelaxa. Ngoba yona laa unction ikwenza ungarelaxi. Uyazazi ukuthi wena wawusohlike etekisini ihamba. Hey. Usifike ixesha lamlasile. Utsile ulibale nechange. Waba smart kakhulu. So ufika ngo-11. Ufuna sikuvile xa ufika. Waphela nomthandazo endlini yakho. Uyika abantwana waphela kafikile. Hey. Kwakuthandaza kwakho ulolwe phantsi uba ufika ekamereni sekwabulelwa nje ngoba ufuna abantwana ba-understand. Wayiluza into yakho. Oh my God. Iproblem ngathi emva. Nje into yakho bayakubamba ingakusebenzi. Lento umthandazo sokunikeza umsebenzi osothatha ukhule ufike kwilevel okungaguqukiyo. Bakhona abantu ecaweni abangaguquki. Kungathi bazawuthina abantu xa uphenduka wena. Bazawuthina abantu xa uzawuqala wena mawothile ngaphambili. Baphuma ezulwini wedwa ngoba awuwedwa udliwa ngamadimoni wanceda uThixo uwedwa wafika wasesikhulu wathoba ezinye sowungumama wecawe mkhulu ecaweni kunezinto ongazihambiyo. Waphela uba seveni waphela ukhonza ungena. Please. Ukhonza namaqhinga, khonza usethayimini yonke into yenza ngethayimini. Yiyo nale nto kuyingwayo xa usukonyula xa sikumoya esifuyelana xa ukumoya abantu bethe unguchairman xa bethatha uchairman wena lo uyibuke ngabantu nje uyilwelela ntoni kwi-university xa sifike sithatha. Amen. Sithe uyofake apha xa silisuka uthenga usilo waphelithisa. Mlilo. Yabona usisi abaphelelwe intshisakalo bazibulala ezi-teenagers. Oh yes. Enkulu automatically i-teenager kufanele ibhayize. Ewe. Wena ngoku kwesastage wakwesifana osindiswa wena awuphezulu wena kwesastage wena ubhuthabhutha insindiso ihambile ufuna uyibulala awungekho apha wena una-20 years una-17 years ngophila ngaphandle ethambeni waguquka sowulapha ngoku awuphinde nokucinga into yoba bekufanele babhayise mandikuncede ebhayiseni kwakhe. Hayi. Fikile. Ngoba umakoti makayemthengele enkonzweni afundiswe icawa makanike umoya oyingcwele apha ixesha elide khonze vuthe maleke makayekufika seyismart enesidima. Ngomakoti abathule uThixo leave umsebenzi wecawa, go and work for the ministry. Oh yes. Abanye benu bazongena ekulingweni ngenxa yokuba yokubizwa. Abanye benu bazolingwa and if niready oba ungayithandazeli into yenziwa nguThixo instead of ilwa naye against yona uThixo uzobeka kwisizukulwane eside. You will see abantwana benu behlale ehokeni, you will see abantwana benu behleli koophayiphi abazulwane benu bechayuka kanti wabuya lo bafanele bathandazele. Injalo. Yes. Those who know their God, they shall be strong and they shall do great things. Xa uyiminister iba ne-track record yokuva nokwengcwele ungenazinto. Amen. Awungeni kwiministry bezomanipulate abantu. Ukwenza iministry ayikokutyela. Ukuthi ungena ne-10 years kwiministry sobusy usemva kwezinto. Hey. Khona abantu ababaleka i-teaching ngabo abanye ukufundiswa baphumele ngaphandle umntu oqala iministry kanti uqala ukuzuza uyikusafarisa. Kunabantu abayi-20 every day bafuna. Ngoba iministry wayenziwa ngakabonwe le-drive imoto ezinkulu. Umsebenzi weministry uvele upowerful kwi-social media. That's why different apostles oPaul bebeshumayela i-encounters. Siyashumayela i-research. I-difference between thina as apostles zale generation the-apostles the-early church is that those guys bebenendlela yokutravelisa in the spirit find God. Bashumayela uThixo baphile. Bashumayela i-knowledge kaYouTube. KaYouTube. We are preaching YouTube. Umuntu 5 years, 5 years esisi akazi Kristu, akazi Moya. Hey! Ubusy ufuna i-dimensions. Amazi uYesu njani? Uthathe le dimensions una 5 years. Yakwazi ukuhamba nomoya ngoluphoxa yena. Kanti xa ungahamba nomoya ngcwele suzikwazi ezinye. Uyingcwele unendlela ethile yokufundisa. And kuthi ngokuhlezi moyingcwele ahlaze nyani ithemba. Zonke ii-teenagers ziblowekile. Zifuna iintelezi. Azimazi uJesu. Knowing Christ izonto kwenzeka lethi what is the visible image of the invisible. Because thina siresemble Kristu. Ukuze uKristu, that's why iBhayibheli ithi base wabashiya eJerusalem ngenxa yereligion. Wabashiya bethethe ngolwaluko. Wasiya wemka wayothatha igqiza eliphethe ileta yobulala abantwana bakaJehova. Wathi religious service. Wamuva wabashiya uPetrose besilwela isikhundla. eJerusalem. Wathatha indoda ipitsa iphara wayoqala umsebenzi kaJesu. Bawufuna uthatha lento, verse 26 ithi the believers were first called Christians at Antioch. Bawufuna u-16 kuthiwa baphuma abantu eMakedoni bakhona ke 15 bathi nabo uThixo sibabona njengapha emhlabeni bona amadoda full of Holy Spirit, blazing fire. Glory dwelling behamba ngebhatata behluphekile, moving with the power. Khona bazokweluleka ingalo apho. Asiyeke le nto yokubalisa ngootata uBheni. Let us sing into ababeyithwele, what they were carrying. Yini le bebeyenza eyayiba ngento yobashumayela imessage e-ordinary kodwa iziqwala zihambe? Funa leyo nto wayingcwele. Yini le yayihleli phezu kwabadala bathi beshumayela imessage elula kuleyo izani, bathi xa bethi izani kuhambe iziqwala endlini? Oluleka ingalo, vuleka amehlo efayo. Thina into ezideep. Why must glory wasuka shumela into ezideep minus pha singayiyeki nje le nto. Udansa uJohn Wesley was full of Holy Spirit. Iwisika yomela church is a Pentecostal church. Ibandla kamoya iwisika. UJohn Wesley wathi khuluma isilimi moya sikhumbule isenzo sakho. Ifaka lelobandla emva kwemisikelo kwavela amadoda akhupha umoyingcwele, akhupha iglory, wathi ngawe ngephilile. I will never die until I see great results. People do worry about they shall do great exploits. You are 20 years, you must have hunger to carry power. Yabayihlekisa. Yabayihlekisa. Yashunyelwa phandle. Awuhlele. Thola imessage as powerful minus power. Thatha into ezinkulu minus power. Indawo kuyo kuyakuhlala iwitches ziyabonwaba. Bamthengela imoto, uchaza imoto. Inondliwa abantwana. Zamphakamisa inkulu. Preaching without power is dangerous. Let us go and see God. Let us find God. Let us not start about Him. Let us find Him. Siyakugcwala ingqondo ngaye. Siyakugcwala information ngaye. Xa ikhona yena, banintsi bebonakalayo. Let us go and learn to pray long prayers. Long one. IBhayibhile ithi men ought always abayale sithi kumele nihlale nithandaze. Ukuthandaza sekhomana. Go and pray. Ixesha loba zoxutha iBhayibhile neecawe zivale. Uphila kanjani? Go, your heart must be full of God. God is a spirit. You are praying. Jesus of Nazareth, a man approved by God. Jesus was highly anointed with power and with the Holy Spirit. People do know their God. They shall do great exploits. We are in a season of great exploits. Preachers, we are in a season. Ministers of the word. Don't so you host, so you volunteer ungaziboni great exploits. Ngabayibuza begula baphumelele benjalo. So excited ukuphuma kwabo ngenyawo without results. Iconviction yokuqala ukwamkelwa kukaJesu kulungile. Bhaptizwa ngamanzi ngowengcwele into ezibalulekileyo ezo. Kodwa iBhayibhile ithi God wenza imisebenzi engaqhelekanga. Wenza imiracles ezingaqhelekanga ngesandla sikaPaul. And then unusual izinto wazenza. We need those things. If the Pentecostal church say move, let us kill something. Oh God, I want to kill something. I want to kill power. I want to be the creature of power. Shut up. God, give me power. authority. In the name of Jesus, we are praying. Lord, give me power. Ndinomthandazo ndinomfowethu watshaya iglasi 2006 ndanoba mentality hlale edolophini yaphambana udle emdoti udle udoti try drugs ngomvulesela ekuseni ndiyathandaza futhi bakuhlala. I was praying. UThixo ndibonisa i-calling yam, indlela yabafika ngayo, ngoba kwi-calling ndandingabuzwanga udadewethu wayi-first born wayebisiwe wahlala ngesikhathi ezadlula emhlabeni wayenento wayiva kwiprofeta yadona lekufele ufele kuphi andiyixile ngexesha ndandiselintwana nale tafuleni wathi bekufele nje before ifoni yam uThixo uzakukhola ngoba iqawe yakhange understand ngene ixesha sempilile lifikile ngoxhatha udadewethu lasike simbone sithi umthandazo wona uyithi jiki beholeni sithandile thandaze ndlalale ejiki wona uyithi sibone umlilo blaze. UJesu wafika twice. I remember one day ngelinye sezawusindiswa sefika sezawusindiswa wathi ndizambona namhlanje uJesu wema ngenyawo wathi ke besakwazi ukuyenza le sasixa sizane sifika edolophini ngokukhamba ngele xesha sizamlupha xa fika nani ndiyofaka isibelo sesibhedlele seklinika akhaba ibush acebise iJesu athi wenjesu kwelithanda ngomhlaba kodwa kunento wenza kuyithetha athi umfowethu ngengakhombeti umfowethu lelo xesha uyigeza ithi abehlale wathi ngengabhubhe lonke nje wathi wenza ugqibezele into endandiyithumile. Okay, namhlanje kuyinto lengikhumbuza ukuthi njengoba ubila kangaka nje uyayiqala into yokuthuma yona soyika abantu becala siyakha phakathi kodwa lapha abahlungu zonke izinto bekathi wathi uyayiqala uyayiqala akhumbuza ngoba siyabantwana bekukhanda nenkosikazi eningi nabantwana abaningi bonke balingane ndithi Thixo basiye bekuvalele efethini elethayo provale efethini njalo abadlantoni wathi into endikuthuda ndaphinde ndayithathela udadewenu awayenzi ndayipresentelwa first thing live above the standard of the church. Number two, have the heart to see great exploits. God of Israel is here. Kodwa abathwala uSirayeli ekhaya ukhona. Oh! Church of Cape Town. Phumani emipolobeni. Phumani kwi-cave. Go! Reserve Christ. Phumani akuzivaleleni kula madoda. La madoda anamandla. Akhiwe sithi la madoda. Akekho apho siyakhona. Go and resemble Christ. Waliphakama. Kuhlonitshwe igama lakhe. Go ye therefore, go ye therefore. Ivoice awunayo, ivoice unayo, imali ikhona, imali ayikho, ibhayibhile uyayazi, awuyazi kakuhle. Go, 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 go. Shine, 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 shine. Watch out, the prophet. Shine the glory of God. The power and the ancient spirits. The realm of glory. The one who is to come. God. Kodwa